jegala aro bilongen chinga dukkoba man·a. Mainanoba biade saksa Meghalayani saksa leader-sa. Da·o chinga Winter Capital-o uamangba jadokona re·baemina iano dongemina iano ong·enggipa obostarangko, iani ong·enggipa gimik dakaraniko chinga uamangko ma·siako nangnika. Chinga ia Mother Ampareen Lyngdoh, ia jean da·o saksa cabinet minister ong·achim. Bini statement-ko chinga niksoebina chinga bilongen disappoint ong·a, bilongen dukniko man·a. Bia saksa da·o Meghalaya state-ni da·o ia cabinet minister ong·emina, bioniko chinga dike insensible statement-ko chinga man·sona chinga ka·dongjengachim. Bia dike aganamo, dike da·o je jani capital, summer capital, spring capital, winter capital, biana bisong uamang entertain ka·na nangjanimina. Da·o iani bidingo indake agana ska. Ia winter capital-de da·onisa dongja. Bia Meghalayani history-ko bia name poraiengode bia uno nikna man·gen. Meghalaya a·songni, Meghalaya state-ko man·chengaoni unonin chachan, unode ia Hill State Movement mo comprising of ia A·chik donga, Khasirangba donga, Jaintiarangba donga. Ua gimikni leader-rangan ia Hill State Movement ian uanon gimikan agree ka·en, ia ge·gni capital ong·na nanga, Meghalaya-ode, ge·sara ia Shillong-o, ge·sara Garo Hills-o dongna nanga, gipahon bisongara gimikan apsan ku·mongen iakora ra·chaken on·giminsa. Da·o ia madamni aganade, uamangni ia forefathers mo, ia skango a·bachengo ia Hill State Movement-ni ia forefathers ia Meghalaya a·dokko man·chengaoni, uamangni jatni leader, uamangni an·chingna on·gimin promise, jekon agana ku·mitcheta. Uamangni ku·mitchetakon bisongara dam dongja gita ge·sa mesokengjok. Uamangni ku·mitchetakon bisongara mande ra·ja gitasa mesokengjok. Mainanoba chingade da·o winter capital-na demand ka·on chinga blindly indinskatang chinga demand ka·a dongja. Indiba jekon chingna skango, chingna ku·rachakachim, chingna on·gen inimingna. Chingna iakode dingtangmancha A·chikrangna on·gen inimingna. Uamangni atchutangrangan, uamangni ancestor-rangan chingna promise ka·gipakosa chingade da·o bi·engachim. Da·o bilsi 50 batoba iako uamang indin tuchipe mamung dakeba donjaha. Da·o chinga ia bi·engon uamang dike insensible statement-rangko on·anikode chinga bilongen jegala aro bilongen chinga dukkoba man·a. Mainanoba biade saksa Meghalayani saksa leader-sa. Biade leader ong·engon aro cabinet ong·engon biade ge·sa jatnisan cabinet ong·ja. Indiba ia Meghalaya gimikko donggipani cabinet-sa. Uni ortode biade chingniba cabinet. Biade fair, just aro impartial ong·na nanga. Biade gimikni gitako nina nanga, ge·sani benefit-kosa nina nangja. Da·o bia Meghalaya, ia Garo Hills-o gimikko re·bae bia nina man·a. Chingara chingni Garo Hills-ara da·o Shillong-o ong·enggipa gita chingara develop dongama, develop dongja. An·ching pilakan ma·sia. Uamang Shillong-o asongemina da·o Garo Hills-o mai ong·a ong·ja uko bisong ma·sina gitade. Da·o chinga winter capital-o uamangba jadokona re·baemina iano dongemina iano ong·enggipa obostarangko, iani ong·enggipa gimik dakaraniko chinga uamangko ma·siako nangnika. Da·o pil·sateng ade dike agana ska, ia winter capital-de iade chingni birthright-niba agana man·a. Mainanoba ia agreement-de chingni atchina skangan, chingni forefather-rang mo, uamangni atchu ambiba, an·chingni atchu ambiba, uamangni gimikni melimingna promise ka·gimin chingna dingtangmancha on·gipa gift-sa iade. Ode iade chingni birthright-sa. Da·ode chingade chingni birthright-kosa chingade demand ka·enga. Uaba chinga darangnikoba ra·sekna ong·ja, indiba chingna dingtangmancha minge tarie donanggipakosa chingade demand ka·enga. Una chinga winter capital-kode chinga nanga, dikemina ia Madam Ampareen Lyngdoh-ni insensible statement-kode chinga bilongen jegala aro chinga dukba ong·a.